Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Kallugong. Nasingpet a baro ni Alvin, ubbing. Ulilan daytoy iti ama, ngem adda ti agsiuman kenkuana. Gapu ta nakiasawa iti maikadua a daras ni Huling nga inana. Kadagupan dagiti baro iti lugarda, ni laeng Alvin ti saan a naessem a makidupong kadagiti kataebanna gapu ta malaksid a managbabain daytoy, ket likliklikanna ti makiriri. Nangruna no sutilenen dagiti padana gapu iti kinapugotna. Iti maysa nga aldaw, ket... Anian, Alvin? Nakalawlawag ti tangatang gapu ta agmatuon diay init. Ngem dandani saanka a makita. Ha? Ellen? Nagnisitka met ngamin. Sige. Labsankan ditoy, Helen. Padasem man ngamin ti agdigos iti gatas, bareng no pumutawka met bassit. Diak latta ikaskaso ni Helen. Sigurado a siak met laeng ti kaasi no tutupak pay laeng ti panangkantiawna kaniak. Sadino ti naggapuam, Prinsesa Clorotea? Pakawanennak, Amak nga Ari. No diak mariro, napanka manen iti lubong dagiti mortal. Saanko nga ilibak, Amak nga Ari, ngem awan ti dakes nga inaramidko. Saanka a pabpabasolen, Clorotea. Saanka met a lapdan a mapan iti lubong dagiti mortal. Ngem amkek laeng nga amangan no adda dakes a mapasamak kenka. Dika agdanag, Amak nga Ari. Agannadak a kanayon. Ikarik dayta. Dimo latta idan ikaskaso, anakko. Talaga met a kasta ti ar-aramidek, nanang. Diak laengen ida tutupan tapno awan ti riri. Husto ti kasta nga ar-aramidem, anakko. Ta no tutupam ida, dumakkel laeng ti parikut. Pudno dayta, nanang. Isu nga agingga't kabaelak, lumikliklikak laengen tapno awan ti dakdakes a mapasamak. Wen gayam, diay imbilin kenka ni Doro, naaramidmo kadin, anak? Wen, nanang. Sigurado ngamin a kaungetnak manen ni Tito Doro no diak inaramid ti bilinna. Ay, Alvin, anakko, pakawanennaka. Diak impagarup nga agbalin a nauyong kenka ti nagbalin a maikadua nga asawa. Saanmo a panunoten dayta, nanang. Basta saannak la ketdi a kabilan ni Teodoro. Dayta laeng ti kidkiddawek. Apay a sika ti nangilukat iti ridaw? Ayan ti inam? Pasensiakan, Tito. Nakaturogsa ni Nanang. Aglisika! Inkaringan ti inam, ta ita sarannak iti makan. Siak la. Diay ngarud ti inam, saan a sika. Isu ti mangasikaso kaniak. Ala, inkaringan! Amak nga Ari, no bilang ta adda mortal a tulongak, adda kadi malabsenko a linteg ditoy pagariantayo? Awan met ketdi, Prinsesa Clorotea. Ngem ti pagamkak, amangan no agbiddutka iti mortal a tulongam, ket agbabawikanto iti udina. Panagkunak ket saan, Amak nga Ari. Nasingpet a mortal ni Alvin. Iti laksid ti kaadu ti mangilidlidding kenkuana, nagtalinaed a napakumbaba ken nadalus ti pusona. Siguradoka kadi iti dayta, Prinsesa Clorotea? Wen, Amak nga Ari. No talaga a siguradoka, yetnagko ti pammalubosko iti plano. Ngem no bilang ta agkammalika, Addanto katukad dayta a pannusa. Nakasaganaak a makigasanggasat, Amak nga Ari. Ngem mamatiak a saanak nga agbiddut no bilang ta tulongak ni Alvin. Mabalinkayo kadi a makasarita ita ta saankayo a nabartek, Tito Doro? Oh, ania ti ibagam aya? Kiddawek la koma kadakayo. Saanyo koma met a parigaten ni Nanang. Hoy, Alvin! Kayatmo ta pasubsobanka, ha? Maasianak la ngamin ken ni Nanang, Tito. Gapu iti ar-aramidem kenkuana. Nagturedkan nga agsao. Helen, balasangko, agdamagak man. Ania daydiay, Nana Huling? Sapsapulek ngamin ni Alvin. Ay, Nana, saan a siak ti pagdamaganyo. Ta amangan no masair ti riknayo, no adda maysa a kua a saan a nasayaat. Panawankayo man laengen ditoy. Awan serbi ti salsaludsodenyo. Ay, unayen ni Helen. Ti nasayaat, ituloyko a biroken ni Alvin. Apay nga inkuyogmo ditoy dayta a mortal, Prinsesa Clorotea? Pakawanennak, Amak nga Ari, ngem kitaem ti langana. Kasla saanen nga agang-anges. Prinsesa Clorotea. Isu ti mortal nga imbagak a kayatko a tulongan, Amak nga Ari. Kasta kadi. Sige, tulonganta daytoy a mortal. Ket itedko kenkuana ti maysa a naisangsangayan a banag a maaramatna apaman a makasublin iti lubongda. Doro, makabulanen nga awan ni Alvin. Diak ammo no anian ti napasamak kenkuana. Amangan no nagtalawen. Iti ania koma a gapu, imposible nga aramidenna ti kasdiay. Huling. Kayatko a sapulen ti anakko. Natangken met ti ulom, a. Baybay-amon, kunak la ngaruden. Saan. Anakko ni Alvin. Isu a nasken a sapulek. Agyamanak iti panangtulongyo kaniak, Prinsesa Cloroteam. Awan aniamanna, Alvin. Siguradoka kadi a kabaelamon? Wen, Prinsesa Cloroteam. Sigurado nga agdandanagen ni nanangko. Agpayso ti kunam, madanaganen. Ta ti maysa a minuto a kaaddam ditoy lubongmi, ket kayarigan ti maysa nga aldaw iti lubongyo. Ania? Dayta ti agpayso, Alvin. Isu nga iti 30 minutos a kaaddam ditoy, katukadnan ti 30 nga aldaw a kaawanmo idiay lubongyo. No kasta ngarud, Prinsesa Cloroteam, kiddawek koma nga isurom kaniak ti dalan nga agsubli idiay lubongmi. Amangan no anian ti napasamak ken ni nanangko. Sige, matungpal ti kiddawmo. Ngem sapay la koma ta kanayon a laglagipem ti imbaga kenka ti Amak nga Ari. Iti kasta, saan a masayang ti bileg ti kallugong nga intedna kenka. Kumustakayon, Tito Doro? Alvin. Siak ngarud, Tito Doro. Mabalin kadi ti umuneg? Agurayka. Kasano a nakasublika? Ket nagadayo ti nangipakniak kenka idi napukawmo ti puotmo. Dikay agdanag, Tito Doro. Awan ti makaammo iti inaramidyo. Ti laeng kayatko, ket naulimek a panagbiag. Awanen ti sabali pay. Ania ti napasamak kenka, anakko? Sadino ti napanam? Apay a pimmanawka a dika nagpakada? Pasensiakayon, Nanang. Pakawanendak no nakaipaayak iti nagdanaganyo. Anakko. Saan a bali ta addaakon. Ket ikarik, Nanang. Agbaliwen ti panagbiagtayo ita. Basta ti laeng kayatko, agtalinaedtayo koma a napakumbaba ken nasayaat iti padatayo a tao. Nakaskasdaaw a, Tata Doro. Manipud nagsubli ni Alvin, nagbaliw metten ti panagbiagyo. Makaar-arunsakayo metten iti kinarigat. Helen. Baknang kadin a nagsubli ni Alvin? Ha? Ni, Apay ngay a kasla saandak a mangngeg, Tata Doro? Pasensiakan a, balasangko. Adda pay nasken nga asikasuak. Sige. Ay, nasken a maduktalak no sadino ti pagtataudan ti gasgastuen ni Alvin. Nasken a matagikuak ti amin a kuartana a nagsubli. Kallugong, kasapulak manen ti kuarta nga aramatek a mangtulong kadagiti agkasapulan a kalugaranmi. Ha? Nakaskasdaaw. Agyamanak, Kallugong. Kiniddawna iti kallugong a masapulna ti kuarta. Ket adda kuarta a naggapu iti kallugong. Umanay daytoyen. No kasta, daydiay a kallugong ti palimed ni Alvin. Nasitgak man. Alvin. Ha? Tito Doro, dakayo met gayam. Apay kadi? Iyegmo dayta a kallugong. Ha? Saan! Maisagmakkayo laeng. Isubliyo kaniak dayta a kallugong. Saan! Manipud ita, kukuak daytoyen a kallugong. Siakon ti mairarud iti pannakabalin daytoy a kallugong. Saanmo a mabalin a tagikuaen ti kallugong gapu ta nangisit ti pusom. Ha? Asinoka? Saanen a nasken a maammuam. Ngem gapu ta nangisit ti pusom, ket pinanggepmo nga alaen ti kallugong, lak-amem ti pannusa a naitani para kenka. Ha? Prinsesa Cloroteam, ania ti napasamak ken ni Tito Doro? Dinusa ti kallugong. Agtalinaed a saan a makasao ken makakuti, agingga iti dumteng ti gundaway a naimpusoanto a pagbabawianna ti amin a nagbasolanna. Ngem, kasano no saan nga agbabawi? No saan nga agbabawi, kasla pinilinan ti kasta a kasasaadna aginggat inggana. Isu a no kayatna nga agsubli iti sigud ti amin, rumbeng la nga agbabawi. Gapu ta dayta laeng ti makapekka iti pannusa nga impataw kenkuana ti mannakabalin a kallugong. Dinusa ti mannakabalin a kallugong ni Doro, ubbing. Ket kas iti nakuna ni Prinsesa Clorotheam, nasken nga agbalbaliw tapno mapunas met ti pannusa a naipataw kenkuana. Nagtalinaed met a nasingpet ken managtulong ni Alvin. Isu a nagtalinaed a nairanud iti pannakabalin ti kallugong. Bueno, ubbing, ditan ti nagibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Ferdinand Feria iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, Daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.